Sa ika-60th Diamond Jubilee year ng Holy Family High School sa Barangay Sumag sa Bacolod City, may blessing nga nag-abot para sa eskwelahan. Nagbaton sang duha ka mga bago nga classroom sa eskwelahan para sa senior high school. Hindi pa abi maka-offer sang senior high school ang eskwelahan tungod kinahanglan pa nila sang classrooms. Gani sa bulig sang donors nga Rotary Club of Bacolod North, Indian community nga amo man ang nagapanagtag sang tubig sa mga Katoliko kon Semana Santa. Sanday Poya kag Nanet Kabalinan kag ila kabataan nga nakabase sa Estados Unidos kag si Ramon Oy Sr. kag ang iya nga pamilya, naging posible ang ini nga proyekto tungod sa ila. Kadungan sa selebrasyon sa eskwelahan, gin-inagurahan man ang bago nga mga classrooms. Pwede ini ma-divide sa duha, kag kada isa may kaugalingon nga banyo. Mismo si Diocese of Bacolod incoming Bishop Louis Galvines ang nagpanguna sa blessing. Sa programa, ginanunsyo ni Uy nga magluwas sini, may i-turn over man sila nga 100,000 pesos nga pondo para naman sa mga teachers bilang suporta sa ila. May kantidad man para sa mga school supplies sa mga kabataan. Ang dami natin checking ngayon Outpouring of blessings talaga sa 60th founding anniversary. Wow! 100,000. Sige, pwede pong lumapit po. Natatakot ako sa ano. Wag lang po. 100,000 pesos. Grabe. 100,000 goes to the teacher's fund. Wow, teachers! 100,000 goes to the school supplies of the students. And 640,000 goes to Holy Family. Wow! Kaya total of 800,000 pesos. Actually, the one who donated this is the Kabalinan family in the US. And of course, one of my grandson also, and my daughter. And of course, the lady beside me. So, this is for the grade 7. No? We need 80 students actually. No? And one of the plans that we are planning here is to set up a sustainable project for Holy Family so that next year you don't have to ask anymore. Actually, if you allow me a little bit, the culprit of this is Sister Anna. Kasi one day, she brought several sisters in my home and we have lunch. And hindi ko alam, and in a while, nandito na ako sa Holy Family. Tapos na-hold up na ako. So what I did, the school building was worth 1.2 million. And ginold up ko man ang mga Indian community. Through our President Singh, he donated half of this. And the Kabalinan family, half of this also. So the total donation is more or less 2 million. 1.2 for the school building and 800 for the scholarship and for the teachers fund. Para ang mga teacher din magalin. So much gonna stay here. So we're going to come up with some project also for the teacher nga ma-increase ang ilang teachers fund. So if anybody of you here want to donate sa teachers fund, you are welcome. Ganit ako ang pagpasalamat sa eskwelahan para diri. Ang bago nga director sa Holy Family High School nga si Sister Maureen Cariaga nagasiling nga isa ini kadako nga blessing ilabi na para sa mga kabataan kag sa ilang mga pamilya. Hindi na nila kinahanglan mangita sang iban nga eskwelahan para sa senior high school. Actually, very helpful siya sa school natin kasi this will be our grade 11 and 12 building. You know, Holy Family does not have senior high school. Okay. But now with this building, mayroon tayong magiging senior high school program. No? And it will be first. And it is a good para bang jubilee gift to our students, so that they can continue with our school here at Holy Family For High this school year, hindi pa siya mag-function, sister? The concern is I think we can already start, but of course, we will still furnish it with some materials, no? Class chairs and tables like that. So magagamit na rin siya? Yeah, hopefully magagamit na rin siya this school year. Oo. Gani para sa isa sa mga ginikanan sang estudyante sa grade 8 nga si Bukay Kaniete, dako ini nga pasalamatan. Nakakuha sang scholarship ang iya anak sa amuman nga eskwelahan. Labandera siya kag street cleaner sang syudad sa Bacolod ang iya nga mister. Nalipay sila nga makatanyag na sang senior high school ang eskwelahan kay may dugang na nga classrooms. Eskwela di isa, babae? Babae. Grade? Ang bata ko. Ikapila mo ni?
Ang aride. Nga hanapin siya mo magkuha di scholarship ang bata. Na ano susang iyang amiga nga dream na eskwela kay kanami ko nung tudlo sa Holy Family. Ti nag-try man siya. Oo. Ti nakapasar sa nakakuha siya scholarship. Ti bag-ulang gid subong na siya sa school year de. Nilang gid na 2026. Kalabanan sa mga estudyante nga ginabaton sa Holy Family High School, mga wala sang ikasarang. Gani hindi lang eskwelahan ang nabuligan sa sininga pasilidad, kundi ang ilang mga estudyante kag ilang mga pamilya.